Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan keuvni yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq lof-aer gaq-eu iqnyir deuq yawqghaq navluf nuisar-euq luf. Iqnan khawf Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf lof-aer Miqyaer-euq dawqkawq-anr tiqghaq lof-aer sharnoeq nae tserpav pirpav geuf kar-euq, tiqghaq lof-aer dzawgeuf kar-euq arlawq. Yorhaq yawhuiq 1 yawzaq 10-anr tiqghaq lof-aer haw kar-euq. Aqyawf mirtsaq khoertav jawr-eu mae. Mirtsaq heu aqyawf nae bae-euq mae. Aerkhawf mirtsaqzaq aqyawf-anr maqsiq-a. Miqyaer-euq jarlif lafkhoer heulof boftaq nga. Yorhaq yawhuiq 1 heu Sanqpaq Yeqsur-aq bae-euq yawsanr pyeuf-eu garkawv panmaeq luf-eu mae arlawq. Yawzaq 3-anr parhaw khawf aqjox yamawr nga ngeur nar, kharjawr kharjav-eu dawqtawvluf aqyawf nae baetaq-euq mae. Khar baetaq-euq lafkhoer aqyawf nae maqbae-euq tiqjeq-iq maqjav laer aertaq nga arlawq. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq bae-euq yawsanr pyeuf-eu garkawv panmaeq taq-euq mae arlawq. Yawzaq 8-anr larkeuv ngae, Bartirsaq Yorhaq Sanqpaq Yeqsur Kali-aq yawshaef pyeuf-eu garkawv sarkir kamq-euq mae arlawq. Bartirsaq Yorhaq yawshaef maqngeur-a laer yawshaef-euq garkawv sarkir kamq le-euq mae laer boftaq-euq mae arlawq. Yawshaef khoer-aq Sanqpaq Yeqsur mae arlawq. Aqmeq. Khoerlof durni yawzaq 10-anr 11-anr gar larkeuv ngae, Sanqpaq Yeqsur-aq mirtsaq heu-anr jawrle-euq mae laer aertaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq mirtsaq heu-anr jawryaf-euq mae laer, jawrle haw-euq mae laer, jawr haw-euq mae laer arlawq. Aerkhawf mirtsaqzaq aqyawf-anr maqsiq nya laer, Sanqpaq Yeqsur-aq mirtsaq heu-anr jir bae-euq mae laer boftaq-euq mae. Aerkhawf mirtsaqzaq bae-euq yawsanr ghaq-anr maqsiq nya laer arlawq. Aqdui yawqha-euq nuinoeq maqngeur nar tsawrhaqzaq-euq nuinoeq shawrshawr-eu sher. Bae-euq yawsanr ghaq-anr maqsiq nya nar bae-euq yawsanr nuima arnav cawvlar paq-aer nya nyir deuq. Iqnan nymrsanr aqda tiq ghaq laer shawrshawr-eu aqduimaf, nymrsanr aqda nymr tiq nymr yawmuiq paq-aer tsov-awr nae, ghoeq yawrni tsov-awr nae yawqha-euq zaqdeuq uvdeuq-anr bijawr taq-euq, zaqdeuq uvdeuq nymrsanr aqda ghaq-anr maqsiq nya nar, nymrsanr aqda nuima cawvlar paq-aer maqghae la. Khoerlof durni gaq-eu nyir deuq-or, nymrsanr aqda ghaq jir-awr, aqda nae tsov-euq mae laer, aqda nae janrnaeq laf-euq mae laer, aqda nae ngaeqghae naeqlaf-euq mae laer, aqda nae maqjanr naeqlaf-euq lawnmr-aq, ngamaf jawrkhar maqza laer, zaqdeuq guiqlanq-anr bisiq nya mawf-a nymrsanr aqda arlawq. Khoerlof durni Sanqpaq Yeqsur Kali jir aqdui iqbax dawqtawvluf pidzae gharduq, mirtsaq tiqsiq lan-anr jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf iqbax pidzae gharduq mirtsaq khoertav oe-euq mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur bisiq mawf-eu aqdui iqbax dawqtawvluf pidzae jir-euq mae arlawq. Khoer Sanqpaq Yeqsur bisiq mawf-eu mae. Aqdui iqbax dawqtawvluf Yeqsur Kali-euq siq-ir ghoe nae Aqda Miqyaer iqbax pyaeqnaeq laf-eu mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur khoer bisiq nya mawf-eu mae arlawq aqdui-anr bae. Aqduimaf Miqyaer naeq-aer maqtsaq maqdzoerler ni iqbax baqdanae ghawq-ir taq-euq khawf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq siq-ir ghoe nae, Sanqpaq Yeqsur Kali-ir ghoe nae Miqyaer nae bitsaq bidzoerler-eu gharduq, Miqyaer nuima paer-eu jeq bibyov-ir-eu gharduq janrnaeq le-euq mae arlawq. Aqduimaf-anr Sanqpaq Yeqsur khoer bisiq nya mawf-euq mae arlawq. Khoerlof durni, aqyawf-anr kharjan-eu deuq, aqyawf-anr khar hageuf-eu deuq yawqghaq navluf Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr, Miqyaer-euq nymrkhanq zaq pyeuflar-awr, Miqyaer-euq mirkhanq-anr yajawr-eu garkawv bisiq nya mawf-euq mae arlawq. Aqmeq. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer iqnan Jarlif heudeuq-anr ghoe nae aqduimaf-anr dawq ngaeqluf mae arlawq. Narhaq luf-eu gaq-euq nyir deuq gharduq jir Sanqpaq Miqyaer dawq ngaeq taef-a laer jan ma arlawq. Yawzaq 13-anr larkeuv ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali-ir jan-anr hageuf-eu baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu khoerdeuq-aq, shiqshaq jir-anr taf-awr nae puq-euq baw-euq ciq-euq maqngeur-a laer aertaq arlawq. Yawsanr Miqyaer-anr taf-euq mae laer aertaq mae arlawq. Aqmeq. Khoerlof durni saflar paw pyawq-anr Yeqsur Kali-anr kharjan khar hageuf-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaq yawshuif shuif laer pyeuflar mae nyir deuq. Shiqshaq jir paw lawnmr-aq, Aqda Erva nae daefkale-euq lof-aer yawqha-euq tsawrjeuq yawqha arlawq, aqnyir deuq aqnyir, ceqmuiq deuq ceqmuiq, maqyeuv deuq maqyeuv laer arlawq, ceqganr deuq ceqganr, aqjawr deuq aqjawr laer oekar-euq taef-a arlawq. Yawqha-euq aqma aqda nae ciq-euq dur, yawqha-euq aqma aqda nae puq-euq baw-euq dur, yawqghaq navluf arlawq ngeur taef-a arlawq. Aerkhawf saflar paw pyawq-aq, iqnan Sanqpaq Yeqsur Kali-anr kharjan lar ngae nan, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr arnyaf kharjan lar ngae nan, saflar paw pyawq-anr Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awr Aqda Miqyaer aqduimaf-anr aqli lizaq tiq ghaq lof-aer, aqbur burzaq tiq ghaq lof-aer yawshuif shuif laer aqdui-anr bidaef parlar-eu mae arlawq. Aqmeq. Miqyaer-euq zaq laer aqdui-anr sawr naeqlaf-euq mae. Miqyaer-euq aqbur, Miqyaer-euq aqli laer aqduimaf-anr sawr naeqlaf-euq mae arlawq. Teumirnae iqnan aqduimaf naeq yagaq-eu Jarlif dawqkawq heu tiq ghaq lof-aer nuima lafkhoer sharnoeq kar-eu uqdzan dawqtsuif-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq bae-euq yawsanr mae. Sanqpaq Yeqsur-aq yawqjeq navluf-anr bae-euq yawsanr pyeuf-awr, aqduimaf-anr jir gaqdui dui mirnae, aqdui-anr zeur khof-eu gharduq, lafyaq khoertav kamq shir-awr aqyawf siq ya yoer le mae. Aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq, aqyawf-anr khar hageuf-eu tsawrhaq, iqbax buq-ir-awr, Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler-awr, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae. Aqmeq. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.